Dou lako kece mai, tou mai talanoa. Io, ni bula kemudou kece na kai Viti na veivanua kece sara. Oqo na macawa ni vosa vakaViti. Sa kitaka tiko ina vanua ko Niusiladi. Au kila sega ni dua na holiday raraba na veivanua kece. Ia, au via tara tiko na galala oqo meu wasea e vica ga na ka me baleti Viti mai na noqu rai mada ga, na noqu italanoa i Viti, me wasea yani vei ira kece na kai valagi mai na veivanua kece, vakabibi kei au i Amerika. Io, okay. Tou tekivu, tou tekivu rawa. Ia, au yaco i Viti na yabaki 2016. Au a tikotiko kina me dua veimama na yabaki. Keitou dau toki. Au sucu i ke i Amerika, oti a qai toki tale i Kanata. Na tamaqu koya kai Kanata, kai Trinidad and Tobago, dua tale na yanuyanu. Ia koya susu ga mai Canada, mai na koro ni vasu. O tinaqu koya lako sara ga mai Amerika. Ia keitou toki tale mai i Kanata, oti a qai Jamani, oti a lesu tale mai Amerika. Ia baleta keitou dau wavoki. E sega sara ga dua na vanua me noqu. Kila? Au kila levu na ka me baleta levu na vanua, levu na tamata. Kila na itovo i Jamani, kila vica tale na veivosavosa. Ia, vakavei au, sega dua na vanua e noqu. Kila? Koya, niu yaco i Viti, au a nanuma sara ga ena qai tautauvata i Viti. Au vulica e vica na ka me baleta na tamata, na vosa, oti qai toki, ena qai guilecavi na ka kece. Kila? Ia vei au sa bau duatani. Au yaco i Viti, matani siga i Viti, au yaco i dua na matavuvale. Au lai dabe kei iratou i Suva, Muslim League. Keitou dabe vata, talanoa valalai. Niu yaco i Viti, au kila valalai ga na vosa vaViti. Ia keitou veitalanoa, eratou mai vukei au na noqu vosa. Mai vakadewataka e vica ga na vosa au sega ni kila. Oti a qai kana wacipoki, kana rourou. Matai ni siga sara ga e Viti, kana rourou keitou, au qai kila sara ga na kakana, na tamata, na valasalasa. Au a kila sara ga niu na taleitaka vakalevu na noqu tiko i Viti. Toso tiko na gauna, au qai vakila au tu mai na koro, au dabe ena mata ni turaga ni yavusa, na mataqali, na cava, na turaga ni koro, au dabe kei ira na tamata vakaitutu ena vanua vaya. Qai vulica na itovo dina. Au vulica na kena protocol, na cakacakataki na cava? Na tubetube kei na sevusevu vaya. Au dabe kei dua na turaga, koya qai vakavulici au na vosa ni veiduguci, keu via duguca dua na goneyalewa meu cakava vaqo. Au mai kila na kena itosotoso na koro, na vei protocol kece e kea, na yaca dina ni koro, na veikorokoro mai na vanua, au mai vakavulica na veika vaya. Na noqu nanuma meu dive into the culture, into na itovo, meu vulica na ka kece. E dua na siga au via lesu tale na koro, vatikotiko na koro sara ga, me vica na vula, meu qai kila vavinaka cake na kena itosotoso kei na nodra vosavosa. Ia, ko ga ya au nanuma sa rauta na vosa vaya me baleti au kei na noqu history i Viti. Oqo meu vakamacalataka mada na yaga na vosa. I Viti, na vosa vaViti sa E sega ni yaga ena ka ni astrophysics, ia na vosa vaviti sa na kena yaga me talanoa, me vosa. Vei au, kevaka iko kilai au vinaka, kila au dau vosa. Sa vei au sa ka bibi meda vosa, meda kilai keda. Kevaka au tiko i matamu, qai galu, iko na sega ni kilai au, au na sega ni kilai iko. Ei? E dau vaka tu ya na bula. Meda veikilai, e dodonu meda vosa, meda talanoa. Meu kilai iko, na ka iko rerevaka, na ka iko taleitaka, vaya. Koya i Viti au mai, me vaka au vakila, me vaka au tiko kina na kai noqu. Meda veivosaki, meda veilomani, meda veikauwaitaki. Niu curu yani na koro, au dau rogoca mai na veimatanivale. Oi, mai kana, mai vakacegu. Dina so na gauna era sega ni vinakati au meu lai kana. Ia meda veisureti mada tiko ga, meda sureta mada ga, sureta mada ga. Ko ga ya au dau kaya, niu tiko i Viti, au vakila me vaka au sa qai kunei na noqu vanua. Au kaya e liu, ena vuku ni noqu vovokiti vuravura, mai na gauna au gone kina me yacova na gauna oqo, i liu au vakila me vaka sega na noqu vanua. Ia, au dau kaya vei ira na tamata, niu yaco i Viti, au kunea sara ga na noqu vanua. Na itovo, na kakana, na tamata, na valasalasa, na qito, na ka kece, me vaka au sa mai sucu vou. Au kaya vei ira na kai Viti, au kai Seqa, au kai Macuata, Macuaa. Noqu koro o Saivou. Baleta i kea au vakila me vaka au sucu vou. Era mai vavulici au na kana. Niu yaco i Viti au sega ni kila na kana i liga. Au kana ga ena fork kei na knife. Vaya. Niu yaco i Viti mai vakila, au mai vulica na kana i liga. Cava tale? Era mai vavulici au na vosa, vavulici au na darasulu. Io, mai vavulici au na darasulu. Niu yaco i Viti au sega ni kila meu sogota vavinaka na sulu ni bera au dabe. Au qai dabe vaveitalia. Qai levu na gauna niu dabe, levu na gauna niu dabe kina, noqu sulu sa dola tu. Noqu sulu sa dola tu. Me laurai kece, me laurai vei kece na tamata na noqu sapo. Boy. Mai kea era mai vavulici au na darasulu kei na dabe tale ga. Me vaka au gone lalai, sucu vou ena inaki tale ga. Baleta i liu au sega sara ni kila na noqu inaki ni bula. Ia, mai na noqu, mai na toso, na kena itosotoso na bula i Viti, kei na veisotavi kei ira na kai Viti, kei vica tale ga na ka au, vica tale na ka au sotava kina e kea, au mai vakila, mai kila sara ga na noqu inaki, na inaki ni noqu bula. Koya au dau kaya, niu sucu vou i Viti, au sa qai kila na noqu inaki, sa qai kunea e dua na vanua me noqu. Au dau vosa wavoki tu. Au sega ni kila na inaki ni ka qo, au vosa tiko ga. Io, au nanuma sa na totoka dina na macawa oqo. Vinaka vakalevu na nomudou lako mai, qai sota tale ni mataka.